Шупашкарта тӗп юсав хыҫҫӑн республикӑри психиатри больницин хӗрарӑмсемпе ача-пӑча уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче тата юсав ирттернӗ чухне пациентсем диспансер уйрӑмӗнче тата тӗп корпусра сипленнӗ. Сыватмӑшри ҫӗнӗлӗхпе черетлӗ сюжетра паллаштарӑпӑр. Республикӑри психиатри больницин строительствине 1962-мӗш ҫулта вӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та кунта тӗп юсава кӗрекен пур ӗҫе те пурнӑҫланӑ. Ҫурт никӗсне ҫирӗплетнӗ, электричество, шыв тата ӑшӑ тытӑмӗсене улӑштарнӑ. Больницӑри хатӗрсем те паянхи пурнӑҫ ыйтнипе килӗшсе тӑраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн республикӑра аутизм чирӗпе чирлекен ачасен йышӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Ҫавна пула пирӗн республикӑра ачасене пулӑшма специально концепци йышӑннӑ. Ҫав концепцине пурнӑҫлама эпир те участвовать тӑватпӑр. Ҫавӑнпа специально вӗсене валли ятарласа игрушкӑсем илнӗ, вӑйӑсем, ҫӗнӗ методика, БОС-аппарат туяннӑ и тата интерактивная доска. Ҫав япаласемпе эпир ачасемпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн ачасене кунта физиолечени та паратпӑр, рефлексотерапия аппарачӗпе ӗҫлетпӗр. Ку республикӑри психиатри больницин пӗртен-пӗр ача-пӑча уйрӑмӗ. Кунта психика тӗлӗшӗнчен хавшак ачасен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ тата сиплеҫҫӗ. Сыватмӑшра ачасем пӗлӳ те пухаҫҫӗ. Икӗ вӗренӳ класӗ уҫнӑ. Амӑшӗпе ача пӳлӗмне йӗркелени те Питӗ меллӗ. Больницӑри иккӗмӗш хутра вара хӗрарӑмсен уйрӑмӗ вырнаҫнӑ. Психика тӗлӗшӗнчен хавшанӑ, 15 ҫултан пуҫласа аслисене ятарлӑ медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Юсав хыҫҫӑн палатӑсен шучӗ те ӳснӗ. Инфекциллӗ чирпе аптракансене карантина хупма ятарлӑ пӳлӗмсем те пур. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма пулӑшать те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.